Hahú kontra hahalok brutalizmu, ekipa SEATOU halo hasoru negosiante ambulante iha mini merkadu Campo Baru. Liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha salaun Fontel Caicoli, Dili, Fórum Organizasaun Naun Governamentál Timor-Leste lamenta tebes ba aktu brutalizmu husi SEATOU ho nia ekipa hasoru negosiante ambulante sira hodi baku no estraga sira-nia sasán. Liuliu bainhira labarik minoridade ne'ebé altura ne'ebá hamutuk ho nia inan-aman fa'an sasán halerik loos ho situasaun ida-ne'e halo fuan moras loos, tanba haree nia aman hetan baku husi ekipa SEATOU aleinde estraga sasán. Fonte lamentavel, tanba vizita Santu Padre mai Timor-Leste ho misaun importante ida, mak atu habelar pás no armonia. Tanba ne'e, Fonte husu ba nonu governu konstitusionál, liuliu SEATOU ho nia ekipa, labele utiliza forsa hasoru povu ki'ik sira. No Estadu iha devér morál atu asegura ninia povu no garantia sira-nia moris di'ak. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi Diretór Ezekutivu Fontel, Valentim da Costa Pinto. Konferénsia da imprensa ba hahalok SEATOU ho nia ekipa. Haree ba situasaun, atuasaun husi SEATOU ho nia ekipa, halo atuasaun ba negosiante ambulante sira iha Comoro, Campo Baru, iha dia 3 de 2024, maka Fontel ho nia membru sira halo konferénsia da imprensa ida-ne'e, hodi hato'o ami-nia pozisaun sira mak hanesan tuirmai. Ida, Fontel lamenta tebes ba aktu brutalizmu husi SEATOU ho nia ekipa hasoru negosiante ambulante sira, hodi baku no estraga sasán negosiante sira, inklui mós halo labarik minoridade sira ne'ebé hamutuk ho nia inan-aman fa'an sasán iha tempu ne'ebá sente fuan moras tanba haree nia aman hetan baku husi ekipa SEATOU no estraga sasán ne'ebé sira fa'an. Rua, vizita Sua Santidade Papa Francisco nian mai Timor-Leste, ho nia misaun importante ida maka atu habelar pás no armonia. Ho nune'e, Fontel ho nia membru sira husu ba nonu governu konstitusionál, liuliu SEATOU ho ninia ekipa atu labele utiliza forsa hodi atua povu ki'ik sira, tanba Estadu iha devér morál atu asegura nia povu no garantia sira-nia moris di'ak. Tolu, husu ba SEATOU ho nia ekipa atu respeita dignidade umana hanesan fundamentál no valór ne'ebé ke boot liu respeitu no la haree ba nia ki'ik ka boot, kiak ka riku, ferik ka katuas, inklui mós vida sosiál no ekonomia. Haat, ami mós husu ba MAE, Ministériu Administrasaun Estatál, atu jere ninia subordináriu sira hodi halo servisu tuir ida-idak nia kompeténsia, atu nune'e bele prevene aktus ou tendénsia abuzu de poderes husi instituisaun Estadu sira. Lima, Fontel mós rekomenda ba MAE atu fó kompeténsia másimu ba Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, hodi iha rasik nia planu oinsá jere sidade Dili ho di'ak, maibé tenke integra ho povu ki'ik nia moris. Mós husu ba SEATOU no instituisaun relevante sira atu kria kondisaun merkadu ne'ebé ke dignu ba negosiante ambulante sira. Molok duni sai sira husi fatin ne'ebé sira fa'an sira-nia produtu, tanba espasu merkadu Taibesi no Manleuana la natoon hodi akumula negosiante sira hodi halo negósiu. Hitu, ita mós husu ba Primeiru-Ministru, Sua Exelénsia Señór Kay Rala Xanana Gusmão, atu implementa polítika ne'ebé ita uza ba funu no selebra tinan 25 referendu Timor-Leste ninian, ne'ebé hatete katak povu mak funu, povu mak luta no manán iha funu ne'e. Povu labele lakon liberdade Estadu ne'ebé ke povu rasik maka harii husi sakrifísiu no terus barak. Ualu, ami mós husu ba Parlamentu Nasionál atu bolu atensaun ba governu ho ninia instituisaun sira atu labele pratika violénsia no asaun brutál kontra povu ne'ebé ke hili no lori imi ba tuur iha Parlamentu Nasionál. Sia, ami mós husu ba atu Igreja Katólika no kamada sosiál hotu-hotu atu labele nonook de'it iha situasaun ne'ebé ke povu partikularmente negosiante sira enfrenta tortura no tratamentu dezumanu, ho forma oioin husi instituisaun Estadu nian rasik. Sanulu, FONGTIL apela ba PNTL atu implementa de'it orden, maibé presiza atua iha korredór lei no prosedimentu legál sira ne'ebé orienta no ezije profisionalizmu. Mós hakarak solidariza ba vítima sira ne'ebé simu hahalok brutalizmu husi ita-nia autoridade sira. Partikularmente, ami solidariza vítima, ke inklui vendedores ambulante no jornalista sira ne'ebé hetan brutalizmu husi autoridade sira. Ami enkoraja imi hotu ne'ebé afetadu atu simu realidade ne'e hotu nu'udar dezafiu temporáriu, ida ne'ebé sei hakat liu ba atinje situasaun ideál ne'ebé ita hotu mehi ba. Ikusliu, ami mós husu ba universidade sira hotu iha Timor-Leste atu labele tuur no norte hodi asiste aktu brutalizmu husi SEATOU ho ninia ekipa ba povu negosiante ambulante sira. Viva negosiante ambulante! Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.